Set again, oh my people, online in-laws, some of them, they no ready o to rest for this matter when e be say e concern our actor, Oga Yoyoyo. My people, as we dey talk now, the way when e be say dem take go sit down for Madam Jujuju platform, really show say you must live Oga Yoyoyo life. Well, my people, dem dey let Madam Jujuju dey know say the whole fault when e dey for this Oga Yoyoyo marriage saga saga, say na she o, na e cause everything. And then dem let her dey know say with the look of things, Oga Yoyoyo no love Madam Jujuju, which everybody know. So dem dey tell her now say make she no dey force herself dey put for Oga Yoyoyo life. Why? Because if una really sit down watch the videos when e be say dem dey do, Oga Yoyoyo own be say e believe say e dey use this woman for content, but Madam Jujuju dey feel say, ah, na my hozzy hozzy. For man to go for public court, na e come strong pass where e be say you suppose to talk as a real man, say this one na wetin you stand for. But Oga Yoyoyo go there, let them know say this woman no be my wife at all, at all. Say na skit na dem dey do together. That word alone, e mean a lot of things. She fit dey feel say maybe na wetin dem plan o, make the case no go high. No, na wetin dey Oga Yoyoyo mind, na im Oga Yoyoyo go talk. So this time around, my people, the way when e be say dem come take dey drag Madam Jujuju now, e come be like say na now na im this matter start. And na 2 years na im the matter dey go now, which is next month, I think around 17th or thereabout of April 2022, na im Oga Yoyoyo take come out, come take tell us say he don give woman belle, another woman don born for am. But before then, make una no forget o, early 2022, na im one of our popular blogger for Instagram first throway am say dem hear say Oga Yoyoyo don get pikin with one actress. So now, my people, for Oga Yoyoyo to come out, stand for court, talk say he no marry this woman, na only pikin he born for am. E really show say yes, he no really marry am at all, at all. Why? Because for our country, Nigeria, any marriage when e be say husband family no attend, that marriage e no dey. And Oga Yoyoyo let the court know say na for Instagram dem for talk say im go marry am when im travel go Enugu, say there was nothing like marriage. So now people dey let Madam Jujuju dey know say make she get small dignity for herself, make she comot. Why? Because this man no love her at all, at all. 100 years, I dey always talk am, e no be forever o. They fit just, you know, dey run things together now. But for Oga Yoyoyo mind, Oga Yoyoyo know where im mind belong. So na that one na just be the plain truth. And dem dey let Madam Jujuju dey know say na that skit na im Oga Yoyoyo go use am do until she old. But there is not going to be anything like maybe approval of I go marry you. Well, netizen, e get how their matter be o. And I like how dem take dey, you know, dey wake up every day, dey let Madam Jujuju dey know. And the way when things dey go now, many people don even comot their mind for where Oga Yoyoyo dey now. Dem no dey too drag am as before. But who dem mean na Madam Jujuju, and dem say she must go. Hey, my people, na which kind gbas, na which kind gbos come be this one again o? Well, my prayer be say make God Almighty take control of Yul Edochie's home. Make God Almighty come now, come intervene. Why? Because the way when things dey go now, e no dey okay at all. We wey be lover of Oga Yoyoyo, the thing no dey give us wetin dem dey call joy. Yes, I be Yul Edochie big fan. Up till today, I still be number one fan. So nothing go fit change that one. The only thing be say this their family matter, im marriage matter, na God na we beg make e take total control. Well, you when you dey watch this video, you go still drop your own comment on how you see this whole thing. Well, for me, I believe there is nothing God cannot do. When the right time come, Oga Yoyoyo, he go beg God for forgiveness, and God go ever forgive am. Why? Because nobody when e be say e no dey make mistake, and then I know say Baba God dey always give us second chance. Well, make I leave una for now. Hope to see you guys in my next video. Adios todos. Bye.